Tabuk to borok montri pod mankha hinwi Tiprasa rok jotono tongthokjak khai se. Mo thekeno nugo je Tiprasa rok sorkarni phatar de tongna nai na sorkarni, sorkar bai de tongna nai. Onek borok chajakya tongo, onek borok chajaknai hai se. Ano bo onek borok kutugo, montri mankha, tak nwng khusi wngkha na. Montri manmani khusini kok ya hai se. Samung tangnani ekta sujuk mannai se. Birodhi dolo neta tongwi, birodhi MLA tongwi swngdi. Jitendra Chaudhary 17-18 bochor montri khai tongwi bini kok bai ekta borokni chakri wngnai na transfer wngnai. Khaimaya hai se. So, Tiprasa rok biyalo klaima theke mukto wngna hwnkhe khoroksa ani mote hwnkhe minimum charjon swk cabinet minister wngnani uchit tongmani. Maharaja negotiate khlaikha, khlai tongo tabuk, doptor rok bepar ba ang kuno ang bektigoto bhabe Maharaj no dingiwi Maharaj ni saka mwkhra bahar tei baharwi kintu ang kuno dhoroner negotiation BJP ni leader ba montri, pradhan montri bo ang kok salai. Maharaj is the final. Tini jai wngmani ang cabinet minister wngmani Maharaj, Brishaketu Minister of State wngma Maharaj, oro je Bharat Sorkar bai chukti wngma abo Maharaj, ano ADC o Deputy CM khaima Maharaj, agami din Tiprasa rokni ja ja wngmani, it is all is happening under the leadership of Maharaja. Abono chwng ma bujinai. So oro Animesh Debbarma bektigoto bhabe bo kuno khai. Ano ja rule rwo, ang abo khai. Ano leader of opposition chongkha. I tried with my best ability to represent the people of Tripura. Ano tak montri swnamkha, doptor rwkha, abono bo ang chesta khainai, aswkno ang kok rwmano.